Medikale'nin bu bölümünde yaygın bir problemi ele alıyoruz. Horlamayı ve uyku apnesini. Horlamanın ve uyku apnesinin teşhisinde ve tedavisinde uygulanan yöntemleri kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı doçent doktor Seyhan Alkan'la konuşacağız. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Baktığınızda aslında çoğu kişi horlamayı bir problem olarak görmüyor. Sadece evdekilerin rahat uyumasını engelleyen bir gürültü olarak algılanıyor. Tıbben horlama nedir? Bir hastalık mıdır? Ya da başka hastalıkların, altta yatan başka hastalıkların bir habercisi midir? Kesinlikle. Horlamayı aslında bir semptom olarak, bir şikayet olarak görmek lazım. Ama tabii çok büyük bir sosyal problem sizin de bahsettiğiniz gibi. Fakat altını birçok hastalıkla doldurabileceğiniz, sistemik, lokal olabilecek birçok problemle doldurabileceğiniz çok sayıda hastalığın bir sonucudur aslında horlama. O yüzden üzerine gidilip bunun iç yüzünde neler var, hangi sağlık problemleri var, bunların ortaya çıkartılması gereken bir semptomdur. Şimdi o zaman aslında horlamanın altında pek çok faktör yatabilir dediniz. Ben önce sizin branşınızla ilgili faktörlere değinmenizi rica edeceğim. Kulak burun boğaz sistemimizle ilgili ne tür sorunlar kişilerin horlamasına yol açar? Evet, zaten toplumumuzdaki insanlar da genelde horlama problemi olduğunda genelde ilk planda kulak burun boğaz hekimine görünerek problemlerinin ne olduğunu tespit etmeye çalışırlar. Bundan sonra genelde kulak burun boğaz hekimi diğer sistemik problemlerle ilintisi var mıdır yok mudur? Bu şekilde diğer branşlardan konsültasyon dediğimiz değerlendirme talep eder. Bizim üst solunum yolu anatomimiz bu horlamayı oluşturan, rahatsız edici sesi oluşturan yapılarla teşekkür etmektedir. Burnumuzla başlayan, daha sonra yumuşak damak ve küçük dil bölgesiyle devam eden ve son olarak gırtlağımıza kadar uzanan dil kökü ve yutak bölgesi horlamada o rahatsız edici sesi oluşturan yapıları oluşturmakta. Yani bu bölgenin patolojileri ön planda bu problemi yaratmakta. Peki şöyle biraz daha açmak gerekirse diyelim bir kişide küçük dilin fazla büyük olması, burundaki bir deviyasyon, burun eti ya da bademcikler horlamaya neden olabilir mi? Kesinlikle, kesinlikle en sık karşılaştığımız nedenlerin içerisinde saydığınız sebepler. Şimdi öncelikle şurada çok küçük bir tespit yapmak isterim. Toplumumuzdaki insanlar genelde horlama deyince işte küçük dil, büyük, küçük dili birazcık müdahale ettirir, aldırırsak bu problemi çözeriz şeklinde yaklaşmakta. Aslında bu son derece yetersiz ve sığ bir yaklaşım tarzı. Horlaması olan insanların üst solunum yolunun çok detaylı olarak incelenmesi lazım. Burundan başlarsak eğer burnumuzda burun perdesi olarak nitelendirdiğimiz burnumuzu eşit iki alana ayıran kıkırdak ve kemikten oluşan yapının deviyasyon olarak adlandırdığımız eğrilikleri ve pasajı daraltan problemleri, yine burnumuzda konka adını verdiğimiz halk arasında burun eti olarak tabir edilen doğal anatomik yapıların çeşitli faktörlere, sebeplere bağlı olarak aşırı büyümesi, şişmesi, yine devam edersek yumuşak damak ve küçük dilimizi oluşturan yapıların çeşitli sebeplere bağlı olarak aşırı irileşmesi, büyümesi, bademciklerimizin yine çocukluk yaş grubunda çok sıklıkla gördüğümüz çok irileşmesi, büyümesi, lokal anatomik olarak faktörler olarak saymak istersek en sık horlamaya yol açan faktörler. Ama tabii küçük bir başlık olarak burada yerini gelmişken söylemek lazım. Özellikle obezite ve kilo problemi horlamayı oluşturan çok önemli, çok büyük bir konu. Burada bence vurgulamak lazım. Şimdi kulak burun boğaz hastalıklarını konuştuk. Bir risk faktörü olarak obeziteyi yani aşırı kilo problemini söylediniz. Peki kişilerin horlamasına bunların dışında başka sağlıkla ilgili problemlerde, hastalıklarda yol açabilir mi? Tabii. Mesela akut bir enfeksiyon tablosu da bir insanın bir soğuk algınlığı geçirmesi, uzamış bir sinüzit vakasının olması, çok yorgun, çok tempolu, uyku problemi olan bir durumda olması da geçici horlamalar, yine alkol tüketimi geçici horlamalara yol açabilir. Yine aldığı bazı uyku ilaçları, tonüs kaybı yapan dediğimiz bu bahsettiğimiz yumuşak dokulardaki kas tonüsünü, sertliğini kaybettirecek bir takım ilaçlarda kişide horlama nedeni olabilir. Peki şimdi çoğu kişi genelde dediğim gibi horlamayı biraz daha masum bir problem gibi görüyor. Ama horlamanın altında uyku apnesi gibi ciddi bir problem de yattığı siz hekimler tarafından sık sık belirtiliyor, vurgulanıyor. Uyku apnesi nedir? Biraz açabilir misiniz? Uyku apnesi olan kişide
horlamaların belli bir tipik özelliği var mıdır? Evet, kesinlikle. Uyku apnesini kısaca tanım olarak ifade edersek, bir insan uykusu esnasında eğer 10 saniyeyi geçen bir sürede solunum yolunun tamamen kapanması ve nefesinin ağız ve burun yoluyla devam etmemesi durumuna biz apne ismi veriyoruz. Apnesi olan insanların uyku performansı çok ileri derecede bozulmuş, etkilenmiştir. Derin uykuya geçemezler. Dolayısıyla apnesi olan insanlar horlamanın yanında çok ciddi yorgunluk, baş ağrısı, konsantrasyon bozukluğu, dikkat dağınıklığı, gün içi uyuklamalar, tansiyonda ani yükselmeler, eğer bir potansiyel şeker hastasıysa şeker hastalığının belirginleşmesi, kalpte ritim bozukluğu gibi ve ayrıca mücadele etmesine rağmen kilo alımının önüne geçememek ve kilo almak gibi sayabileceğimiz birçok nedeni sonucu doğurur. Peki uyku apnesi ile kilo arasında nasıl bir ilişki var? Kilo almaya neden olabilir tabii, dediniz. direkt olarak bir bağlantı var. Aslında bizim vücut kitle indeksi adı verdiğimiz kişinin boyunun vücut kitlesine oranını hesapladığımız değerimiz var. Eğer bu değer insanlarda normalde 25'e kadar normaldir. 25-30 arasını biz kilolu diyoruz ama 30'dan sonrasını artık obezite riskine sokmaktayız, problemine sokmaktayız. Tabii ki uyku apne sendromunda vücut kitle indeksi olarak adlandırdığımız, yani vücudumuzun boyuyla kilosu arasındaki oranın bozulması nispetinde uyku apne sendromunun ağırlığı, derinliği, şiddeti değişir. Zaten bunun da bir değerlendirme skalası vardır. Hafif uyku apne sendromu, orta uyku apne sendromu ve ağır uyku apne sendromu olarak nitelendirilen bir sınıflaması var. Uyku apnesi peki cinselliği nasıl etkiler? Kesin olarak evet, uyku apne sendromunun direkt etkilediği semptomlardan birisi de libido azalması dediğimiz cinsel aktivasyon bozukluğudur. Yani insanlar özellikle erkeklerde ereksiyon problemleri, cinsel isteksizlik gibi çok ciddi problemleri de beraberinde getirir. Çünkü uyku apnesi olan insanlar kesinlikle dinlenemezler. Uyku onlar için bir efor nedenidir. Bir yorgunluk nedenidir. Yani uyuyabilmek için mücadele ederler. Uyuyabilmek için adeta ağır bir egzersiz yapıyormuş gibi bir efor harcarlar. Bunun sonrasında da normal hayatta, günlük hayatta çok ağır bir efordan sonra nasıl günlük aktivitelerimizi yerine getiremiyorsak, uyku apne sendromu olan insanlar da neredeyse 24 saat boyunca bu performans düşüklüğüyle, vücudun aktivasyonlarının yetersizliğiyle karşı karşıyadır. Şimdi bakarsak hep toplumda düşünüldüğünde horlayanların daha çok hep erkekler olduğu düşünülüyor. Tıbben yapılan araştırmalara göre kadın ve erkek hasta karşılaştırması yapıda kim daha çok horluyor? Aslında evet, erkek nüfus belki şu andaki dünya ortalamalarına verebiliriz. Ülkemizde bu anlamda yapılmış çok net bir istatistik yok. Ama dünya ortalamalarında gerçekten erkeklerde biraz daha yüksek olmakla beraber aslında çok istatistik anlamda çok ciddi bir fark yok. Yani anatomik problemi olan, kilo problemi olan her insan, bu bayan olsun erkek olsun, horlamayla birlikte uyku apne sendromuyla karşı karşıya Peki kalabilir. horlamanın biraz yatış pozisyonuyla ilgisi var. Biraz önce mesela alkol, gece alınan, yemekte alınan bir alkol neden olabilir horlamaya dediniz. Peki yatış pozisyonu olsun, kullanılan yastık olsun, yatılan yatak olsun, bunlar da etkili midir? Kesinlikle etkili. Eğer kişi zaten risk grubundaysa, yani horlamaya aday bir insansa, özellikle yatış postürü bunu daha aşikar, daha belirgin bu semptomları ortaya çıkarabilir. Sırt üstü yatış pozisyonunda bu tip problemleri biz daha fazla görüyoruz. Niçin? Aslında horlama ve uyku apnesi solunum yolunun dar bölgelerinin kapanması ve titreşmesiyle karakterize iki olgu. Dolayısıyla insan sırt üstü yattığında küçük dili ve yumuşak damağın arkaya doğru yapışması, yine dilimizin arkaya doğru yapışması sonrasında daha kolay semptomların, daha rahatsızlıkların